Kanti ke mbukeli ukushukuqa ngakumbi kulomba ngoku ke siza kuba naye umnumzana uSandile Swana nongumhlalutyi wezopolitiko. Mnumzana uSwana masikubulise sikwamkele ngalentsasa sibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyaqonda into yobana ke umongameli weli uye wantingela waya pha e-US eyoba nodliwano ndlebe naye umongameli uDonald Trump. Xa uthi uyajonga mnumzana ungathi mhlawumbe ibaluleke kangakanani le ntlanganiso xa bephakathi kwesisibini? Enkosi kakhulu Kholosa, into ekhoyo ke kukuba le ntlanganiso ibalulekile ilungiselela ukuba amashishini abelungu baseMzantsi Afrika abaninzi babo beseke amashishini abo eWestern Cape, Western Province, amashishini ewine, amashishini e-citrus, ama-orange nento ezinjalo, uba i-Western Cape yeyona izuze kakhulu kwinkqubo mhlawumbi ze-AGOA norhwebo neMerika. Ngapha koko le ntlanganiso ibilungiselela uba amashishini ayi-600 ase-Amerika asekwe apha eSouth Africa ukusukela ngo-1871, umnyaka 1871 uzawuthi ga ngoku, aqhubeke norhweba nekhaya labo eliseMerika bengaphazanyiswa zirhafu ezifakwe ngumnumzana uTrump ezibizwa nge-tariffs okanye duties, import and export duties. So le nto ubukhulu becala kwantlanganiso le ukuze ibe khona ayenzwanga kukuhlonitshwa kwelizwe lethu nokuhlonitshwa kukaRamaphosa, koko ibicelwe ngabadlali begalufa o-any else abangabahlobo bakaTrump. Into ekhombisayo ke ukuba ngoku imeko esikuyo sililizwe awuthi uzawufumana intlanganiso norhulumente waseAmerika kuba ungurhulumente walapha, ucengelwa ngabelungu abazixhobi zikaTrump ukuzodibana norhulumente waseAmerika. Yimeko esiphantsi kwayo. uRamaphosa uye pha phantsi ko-any else, oRupert, Johann Rupert, oRetief Godson, and then ke wongezelela ke uJohn Steinle. Enkosi. Ingaba loo nto ibonisa into yokubana umongameli wapha e-US uDonald Trump ingaba unabo ubu-racist anabo xa uzawuthi funeke kube kanti ilizwi likaRamaphosa liyavakala, funeke abe kanti uphelekwa ngabantu angathi bamhlophe ngebala, kuba sibabonile oosomashishini njengokusitsho oJohann Rupert bekhona kunye noGolfers. Into leyo into yobana abantu bacinga into yokubana hayi inoba mhlawumbe ukubakho kwakhe ufalfila ezakhe ineeds. Ucinga uba mhlawumbe ubukho babo buye banceda? I-meeting ibingazi uba babelungu bebengayicelanga la meeting. Into yokuqala bengazubakho meeting. uRamaphosa, o-Ibrahim Rasool, umcebisi Jonas, o-Raymond, uRonald Lamula, bonke nje uTrump akanaxesha la ukuze bazibone bekula Oval Office bacengelwe ngaba belungu bathi abelungu sizawube sikhona nathi uyibhasobha yonke le. Ngoku ke uRamaphosa uzawusebenzisa amandla akhe orhulumente aserhulumenteni ukwenza intando yababelungu baseSouth Africa. Ayikho enye into esileyo. Ingaba kunokwenzeka mhlawumbe simbone umongameli uTrump etshintsha ingqondo malunga nezityholo zokubulawa kwamabhulu, kuba uthe xa ebuzwa mhlawumbe into yokubana yintoni engamenza mhlawumbe atshintshe ingqondo wase waveza amaphetshana abonisa into yoba ngaba hayi le nto iyaqhubeka phaa eMzantsi Afrika, kwaye wadlala nevidiyo kaJulius Malema apho esitsho into yokubana mababulawe amabhulu, esitsho uRamaphosa naye into yokubana ukuba ufuna into yokubana aqinisekise funeke ave kwaba abalapha ahamba naye, balula ke noJohn Steinle nebehamba naye. Ingaba mhlawumbe angakholelwa ngenene nangenyaniso ukuba hayi i-genocide ayikho eMzantsi Afrika? Amaphephandaba amaninzi amakhulu asemhlabeni, o-Reuters, o-BBC njalo njalo, nonondaba amajelo eendaba njalo njalo, namhlanje nayizolo phofu azikhuphile ingxelo ezicacisayo, ifoto ngeefoto neevidiyo ngeevidiyo zikaTrump uba
bezingenanyani phakathi. Kodwa ke uTrump kudala inyani eyinikwa engayimameli. uJohn Rupert uyicacisile uba inyani ithini apha eSouth Africa. Kangangokuba eyona murder rate iphezulu ikwi-Cape Flats kule ndawo kanye iphethwe nguStenize. Utsho uRupert phambi koTrump uba abantu abamnyama bayafa ngobuninzi babo phaa phantsi kukaStenize kanye. And apha icrime ichaphazela wonke umuntu, akho crime igade ubulala amabhulu. Kodwa kuTrump akazimiselanga umamela nayo nayiphi na into eyinyani. Koko ufuna ukunyanzelisa, ukubhugqisa nokubamba ngesixhanti uMzantsi Afrika okokuba mawuve ngaye. uCyril engekacambalali phantsi azithobe athi uba ndizakwenza yonke intando yakho Trump. uTrump uzawuqhubeka esasaza ububhoki ngeSouth Africa futhi eyigrogrisa ngoyingomba. Enye yezinto esithe sayibona kukuba uCyril Ramaphosa uye watsho into yokubana uyafuna ukubandakanya uDonald Trump into yokubana adlale i-leadership role kwi-G20 ngoNovemba. Ingaba mhlambe singambona uDonald Trump esiza ngenene kuba uye waphendula wathi hayi ngaphandle kwakhe kwalo G20 iyafana nokuba ngumpha ochutywe walahla uba ngaba mhlambe i-US ayizubandakanya. Ucinga uba ngenene nangenyaniso uDonald Trump uzawuza azoyisingatha kwaye akhokele njengoko ecelelwe nguCyril Ramaphosa? Akazukhokela kubecelwe nguCyril Ramaphosa i-G20 uTrump. uTrump uneagenda yakhe. Yonke lento ayenza uzama uxelela uCyril uba ingathi kwangeli xesha into yenzayo ngokuqala ubuze kumba yenza ntoni kule G20. Undinike ndiqhube indima ebendiyiqale phantsi kwakhe. So abantu abakula G20 kufuneka bayazi uTrump kwicala afuna uyisa kulo la G20 abangaliqhelanga. Into ekufuneka bayigade leyo uba bazamvumela lenze loo nto okanye izawuchithakala le G20 okanye bazamgxotha. Umbuzo mnumzana otshotshe kubemi baseMzantsi Afrika kukuba kutheni nje uMzantsi Afrika ezawubukela ngathi unokucenga-cenga xa sijonga indlela ebecela ngayo amalizo uCyril Ramaphosa ekubeni mhlawumbe uMzantsi Afrika uzibandakanye kunye neBRICS. Kwaye xa sizojonga nobutyebi beAfrika ke iphela into yokubana kukhona igolide, kukhona iminerals njalo njalo. Ingaba mhlawumbe oku kuthetha ukuthini ngelize lwethu? Ingaba singathi mhlawumbe i-globalization ingaphezu kwamandla ethu okanye kweAfrika iphela? Into eqhubekayo phakathi kweAmerica idibene nentoba uRamaphosa ne-ANC kaRamaphosa baphethwe i-business unity South Africa ekhokhelwa ngu-Adrian Gore. Yonke loo nto yoongqwankulu abamhlophe abaphethe le GNU. Ngapha koko ibe yi-DA, ngapha koko ibe ngooSolidarity ne-AfriForum. Olu hambo lukaRamaphosa beluyolungiselela izinto ubutyebi babelungu eAmerica nokuphakanyiswa kwabelungu nguTrump ebaphakamisa umhlaba wonke, baphakamisa nalapha eSouth Africa. Efuna uRamaphosa ayiqonde nathi sisonke siyiqonde uba sawufumana loo ngququ namasuntswana yawuthi ashiyeke njengoba sawufumana ii-wages thina bona bafumana ii-profits nee-shares. Ilapho loo nto ubeyele loo nto uRamaphosa uba xa esebuyile ke ngokwelapha uba uzakwenza ntoni ngeBRICS, enze ntoni ngeAfrika nantontoni, uzayithetha selapha loo nto ebengenayithethe pha. Hey, iyasho kukhanqisa kakhulu mnumzana uSwana, kodwa ke sawuthi qha kuloo ndawo kuba kule nto ithetha into yokubana thina singumzi kaAfrika sawufumana iingququ nje kuphela. Into ethi ke abona bantu abazawuqhubeka bekhukhumala ngabo lishiyeke indlu kaAfrika isokola ibe inazo neenkokheli zomoya ezingabandakanya. Kodwa ke sawuthi qha kuloo ndawo sibamba ngazibini ngexesha lakho. Lowo ke mbukeli besithetha naye nguye umnumzana uSandile Swana ongumhlalutyi ke wezepolitiki. Esinikeza ke mbukeli ingxelo ethe vetshe malunga ke nokuqhubekayo kaloku mbukeli kuyo le veki nakubeni sibone uCyril Ramaphosa eyekutyelelo lakho eMelika kunye noDonald Trump. Masiqhwike emvakileni kanti xa sibuye ke mbukeli sawushukuxa umcimbi webudget, ungagungqi.